Shvngbe kaq svng pà mvrà. Deni tá lúnshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq nø Màtí lèga 10 tut 26 ciq kèní 33 ciq høq tāshàì nø pvlàcè nònggùn lúshìlv́m wàí. Wervtnø vsvng kaq mèsìrìnøngni pàwá wani vwv̄mshaqrì pà ínìgø dvtan lú ngòe. Vmáshaqrì pà tiq pv̀n ínìgø shá lúnshì longe. Dø vdòngø ngàí namaq svng dvtáì kà nø lànglàng gá yv́ngø èshø̀nnøng. Namaq vnà taq vbøn bǿngà kà nø chø̀m rvgùng kèní dèshvngnøng. Shagóng svng shvt lú nò nìgø dòngnøt mvcø̀n svng shvt mvlú nò rì kaq mèsìrìnøngni. Dòngnøt mvcø̀n svng gø shagóng svng gø zùpvng móng taq shvmv́ng lú nò pè gvray kaq mv̀ng svre ràe. Cakacè vní go nø kvmø beshv̀n tiq gø̀mcè taq wa nv̀mkéò we mø̀í ma. Iwe namaq nvpèí màsháshaq nø tiq go gø pv̀ngtø̀m svng màjàvm. Namaq vgo ni gø hǿng vrv̀m vrø̄shaq íe. Wervtnø mèsìrìnøngni namaq nø cakacè mvme go mvdv̀m té nàpǿnønge. Vsvng mv́rdv̀ngø ngà svng nàchàng we kagǿ ínìgø muqlàng taqlap vl pè vpè mv́rdv̀ngø ngàí gø wegǿ svng vchànglv́m íe. Vsvng mv́rdv̀ngø ngà svng mènàchàng we kagǿ ínìgø muqlàng taqlapmø vl pè vpè mv́rdv̀ngø ngàí gø wegǿ svng màchàng lóngò. Mòngkà tāshìnøng wegǿ vrv̀m mvdv̀m gvray yv́ng kèní mòngzv̀l lòng laq tuq dá.